gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kinep na. Lunghel in lhang tin ka gal dol le, lhum mei a kai in lungdon na gam ahin. Aw, tuni ka lhum jou poi leiset ahin. Aw, iti lunghel na gam ka dalha a, gol deite toh nom tah in ka leng dem. Ka ngah lel gol deite mel mu ka, ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai ka gal dot le, la thah ngei le baza khungpi atong e. Aw, tuni ka lhum jou poi leiset ahin. Aw, iti lunghel na gam ka dalha a, gol deite toh nom tah in ka leng dem. Ngai chim pong kate ban la thah ngai. A choi nau la ngai in ka lung a leng e. Leiset a genthei a ngahna bei. Aw, iti lunghel lungdon bul ka dou dem. Aw, tuni ka lhum jou poi leiset ahin. Aw, iti lunghel na gam ka dalha a, gol deite toh nom tah in ka leng dem. Ka lel tai Pakai sit gentheina. Aw, nei lhamon in na gam dam aw ngai chun. Leiset kum lhun ding ka ngah lel e. Kum lhun a Pakai Christa lim khom ding chu. Aw, tuni ka lhum jou poi leiset ahin. Vahchoi la jong sa hitiuvin, koitabang phat mang nom ama hile, thum jong umlou hel a, la khat kichai a le, iman jeng thei u ahi. Program hung kipat ding le, adang mi phat na kipe talou ding ahi jeh in, hichu avel a sei um talou a, Hiche chu ikimanchah ding dan program chu ga phon lha in tin detail program vang chu hung lhun teng le sim lha ta hitiuvin, tun Pathen vahchoi la jong ana sahom hitiuvin, phat mang nom jouse a dinga jong phat hong ahi jing e ti toh chun kaga phon nom e. Ka ngailut nau, ka hepi nau, anu ka ngailut nau, ka hepi nau. Vetsahna hi tuna hi. Kon jong ka tom nom uvin, thilpeh jong ka bol nom uvin. Hijeh chun kahung kalson u ahin. Program hung kipan le, program dungjuiya thil che dei tah jeh chun, tuhin keihon phat hin kilah ding ata kahung dingdoh ahin. Hijeh chun nu le pa te ho, houbung mite ho hen lang, houbung dang dang a jongle, tuna chanu Nemkim in eidalhah nau chunga hung kalson thei u. Apa hina dol in jong ka kipah in, kipa thu kahin sei in hung kalson thei in. Tuhin keihon imacha potheng kanei pouvin school hin, ka school chapang nu le pa te in khobeina bang anei ahile, kabol thei sun u chu pon khat a katom uva, bel khat toh kapeh uva, sum kabel chohna mo chu toh, 2000 ham, 1000 ham, 3000 ham kahepoi ti chu, avaval chu toh envelope a kathun uva, hitia chu kabol jiu u ahin. Hichun hiche kin chu phat chomcha kahin kilah u ahin. Hichun oja ho jouse hung dingdoh uvin lang, abonchauvin thilho chun choi uvin lang, Kimngaineng nu le inneipi, ingailut nau vetsahna insung miten melchihna anei thei ding ho jong thilpeh jong nei diu ve ti chu kahin kou nei uve. Ti chu thilpeh nei uving katin, ti chu kaphat ho kichaina hung hi tai. Kachanu. Hichan chu kahin seinom hin, thu tamtah sei tapong katin, keiho phat chan chu tante kakipah e. Thina chung hijongle, tunia ahung kikhom mipi ho jouse, Pastor pa hin conduct pu, houbung lamkai ho jouse, natoh diu, nathum diu tamtah um jongle, jouse nan dalhah uva, nahung thei jal jeh uvin kipa thu kahin sei in. Tunia eidalhah nu, ka u nu, ajipa nao kahin, eihelou ho jouse neihet theina diuvin. Kei jong phai a gal in aum in, thina dinmun a ka um laitah in, Pathen in kahinkho eikoipeh in tunin kahung galjam in Shillong a kum khat, kum ni lhing deh ka um in, chuin Lamka a kahung lhung kit in, tunin gal hung jam hih lang, ka u nu thi jong hi kahung theilou maithei ahin, gamla tah um leng, tunia gal kahung jam a, tunia chulai mun a kei jong kalhah thei jeh in, Pathen avel vel in kathangvah in ahi. Chuteng le kapa neo ahin, kanu neo ahin, kani kagangte ho, kanao Lilin le Lalam ahin, Thethem ahin, achung cheh uva kipa thu kahin sei in. Chuteng le ka u Kim, anu neo, pa neo te ho, nao te ho jouse, ajan lia pang ho jouse jong, amaho jouse chunga jong kipa thu kasei in. Chuteng le kanu le kapa jong gamla tah a Sabarmati a um hon ahin, amani jong athu aja a pat in atao tao jing hon in, tahsa damlou hon in amani jong Kahung han le, ahung han le langa hi boi ding ham tia kalung kakim lheh jeng uvin. Ahinla kanu le kapa jong damsel a, atehpi le tehpu jong ahung vailhun thei hon jin jong amani jal Pathen kathangvah in, ka unu jong adammo a kipat in, insung mite ho jouse, kanaote ho, adeh din Lelen le Lalam nasatah in panla hon in, kanu neo le kapa neo ho ahin, hiti chun pohna thei jouse apouvin, district ahin, hoilai pohna jouse va jong kile poh tauvin eiti ti jeng uvin. Ahinla tunin jong JN Care Hospital a kalhut kit uvin ahile, hiche chun in jong, he o, natehpi le natehpu hi anu le apa hung ding ahi, nangah teitei ding, nangah teitei ding ahi, kati un le aman jong alungthim a ahet ham kahepoi. Angah hamham in, ahailou thei jin jong ahai jengin. Atehpi le tehpu kanu le kapa ahung lhun jouvin, tuni in, tu jingkah lam pung 1 pung 2 chun eina dalha tauvin. Kangaito ahile, lhaset jong umin, upai la umpoi. Tunin ka upa jong insung langa aumin, apam langa hung toudoh thei le pha ding ahin. Ka upa dingin jong kasei nom in a, tunai Pathen a eikouna ahi ti hi ahet angai in ahi. Nu le pan ijat a kahin boipiu tam. Gollhang nunga in Pathen helouvin, ju le sa ne henlang kisangol jongle mihem, ji le cha in nei phat le hinkho kikhel angai in a. Iji dinga kihing ahin, ichate dinga kihing ahi. Inunga in, igollhang in, nu le pa sei ngailou hinkho kimang jongle, ji le cha nei nunga Christian insung khat semkhompi angai tan ahi. Ji in nei a kipatna, eiman mo kipo ahitai, inu ipa ngoh lou ding ahitan ahi. Iji icha dinga, insunga dinga kihing ahi. Tunia ka upa in Pathen akouna hi ahet angai in ahi. Akisemphat angai in. Lhagao a hinna nei ngai in. Pengthahna nei ngai in ahi. Kajipa toh Pastor Thomas toh kahoulimpi hon nasatah in atilkhouvin, hitia na umlou ding ahi. Mihem ithia kichai ding ahipoi. Mihem ithi le itahsa kichai hinkho hi hing ahi. Thutanna ding ding ahi, idin teitei diu ahi. Thia kichai ding ahile ipi ngaicha ding ham na. Ilhagao hinkho hi thutanna ding ding ahi. Ti hi ka un jong akihetdoh a tunia hi. Nu le pa sei angailouna ho jouse jong ngaidam athum angai kati ahi. Aji chunga ngaidam athum ding, ajou phat le alung chunga tao ding ahi. Kasei hin anom pon ahi. Ahivanga, nu le pa koma ngaidam athum ding, aji lung chunga ngaidam athum ding. Anu neo te, aji te, insung mite ho jouse koma ngaidam athum ding. Mipi angsunga ngaidam athum ding ahi. Hiche akigin ngai e mai. Tunia hi Pathen eikouna ahi ti hi ahetna. Tunia hi pengthahna anei a. Ju angol ding. Pathen a hinna anei teitei ding. Achate ho ama hin lhagao a athahbeh a akipuihoi theina dingin jong mipi ho jouse taona kangaicha in, kanaote ho jong khat keinoi a nui Bangalore a umin, tengle Margaret hi ahung thei tapon Kangpokpi a umin, anu le apa, atehpi le atehpu ahungin, chutengle Gracie jong Moreh a um ahin, he u kahung thei tapouve, eipi hijongle pon khat khat beh kihom in a, nei nikhopi ding ahi atin, hiche chu thu kasei jou phat le kahinkho ding ahin, tampi sei jongleng kasei khel tamtah um ding ahin, chan chun chai tange, kakipah e. Isopinu, ichanu, inaonu, Nemkim thiupna hung jouse, Pastor Reverend Holuchan atong jouse, mipi jouse, nabonchang keiuvin. Amasapen in kajana salam kahin peuve. Chang khat chang ni kasei nom chu jou phat le la, houbung program hung kipan le, phat kimu lou ding ahi tah jeh chun, tuhin keiman phat chomcha khat hi hin kilah ta ding ahi tia kahung din ahin, ini seisao jong hi tamai thei intin hijongle, Nemkim hi keima het dan a chu, Chahsat Avenue a kajolnu le kajolpa achanu chu ahin, Chahsat Avenue a ini kiumbom lai chun ama hi mipha ahi. Houbung sunga jong anungah laiya chu choir lasahna ho adang dang ho jong pontho tah mi ahi ti hi kalungthim a kasumil pon ahi. Hiche na chun chun ama hi, ami hina hi, iti kisei ding ham, mi kilhang tah ti ding ham, sappao a polite atiu khu. Kam kilong ti ding ham. Eiho le hou pelpel hina. Ahilou le kichun thim ngeng ngung a mi hou pupu lou kiti ho khu hilou. Mi kam kilong tah, mi pha tah ahi ti chu kahin seinom in, abana kaseinom kit chu ahile ama hi, John le Nemkim hi adih tah seiya chu amani hi Nang khu ahi hon e, kati nom in ahi. Nang khu a in anei hon, in jong akisah doh hon, ahinla amani umlou jeh chun in baharan akilhah hon in ahi. Ahia chu la KBC cheh cheh hijongleu hen. Alangkhat a seiya chu hiche langa umna hon joh hi, in bahara ti thei ding dan hin kamu thim in hijongle, kahin seinom chu KBC cheh cheh hijongleu hen. Ichenna mun, iumna mun, ihoubung, ilhahna mun, member ilahna mun kiti khat chu ahi ding ahi jeh a chu, hilanga kivui dinga tohgon thilgon chu umdan hintin. Ipi na hijongle, akhu, haosapa tina ding dan a chu, keihon jong kapunauvin nommo kasauve ti chu kahin phongdoh in, hitoh kilhon chun kaloinun pon khat, alung umna muna pon khat kasilpi le phante. Nangman kasilpi to na ken. Chulang ani lo te ding. Jeu le min ila pin te. Ipi jongle, adalhah aloipa John ahin, atepu, atepi ahin. Aman eidalha ta jongle Pathen in amau le insung mite chunga, achate ho chunga, lungmonna, lhamonna pe mai tan ti chu kahin seinom in tin, seikhel a mai le kingaidam u hitin, keima phat chan chu tan ti. Tuni nikho a ikimanchahna diu program simdohna hin nei inge katin, Nu Nemkim Baite lungdamsa lhahdohna kin gon, ama hi 1983 kum a peng ahin, 2025 a hi thi ahi, akum hi. Amun ahile Pa John Thangkholet Baite in mun. Kehkhat John itiuvin, kehkhat Jonathan atin, hoiche pen ham vang chu kahepon, hijongle ahung kijih ta dungjuiya chu, kahin sim ahitan, in mun Tuibong. Anikho hile 11 November 2025, Tuesday, tuni nikho ahitan, aphat hi 12 kiti jongle, 12:30, 40 holang hung lhing ahitan, tuni nikho a kin thempu a eipanpi diu chu ahile, Reverend Lamkeng Lhouvum, Church Pastor, KBC Centre Church Tuibong hung hi ding ahi. Vaihom ding hi kei kahung hitan, program a chu namu tauvin, phat, patna tao ding, Pa Lhunjanel Touthang, in kigonpeh uvin tin, ama hung kichai chai le, pute phat in, phat in mang intin, pute hung kichai jou teng le, insung mite phat hin tin, amin a, by name in kijih pon hijongle, mi ijat na sei ding ham ti chu amaho kigot dan hin tin, chuteng le, chu kichai chai le, village authority phat hin tin, chuteng le, women department, KBC Gambih number 8 ho hin tin, chuteng le TCLF ho, phat hin tin, aban teng le houbung phat hin tin, in mun a kona lhahdohna le, lhanmol chana vuilemna kin chu tunia, kin thempu Reverend Pu in eilahpeh diu ahi ti chu, amasapen a program iga, phondoh u toh kilhonin, i phat ho jouseu Pathen henga vopsahna nei dingin, Pa Lhunjanel Touthang Deacon ama phat kan pe. Ka Pathen, hatchungnung Pakai, nangma program tunin ka sopinu chunga lhungin, insung mite ho ahin, houbung mi ahin, ka bonchan ka lainat piuvin, damsel a program hi kan pel uva, boi lou hela ka chai theina diuvin, phat mangte ho ahin, ka thusei ka lhasah ka bol diu ka toh diu jouse hi, na loupi dopsang ding le, Pakai, ahina bang tah program ho chai thei ding, ka hinkho ka phat ho, bonchan na khut a khangtou in, hatchungnung ka Pakai Jesu min in ka thum ahi. Amen. Tuni ka chanu Nemkim vailhahna program te ho kitup tah a phat ho man thei uva, chujongle, tuni nikho a houbung te ho in jong program kitup tah a isem thei uva, i phat ho pan thei a eikoi uva i Pa u Pathen amasan kahin thangvah in ahi. Chule tuni nikho a Nemkim vailhahna a kalson minu mipa nungah gollhang nabonchauvin, pute ho minin ka ngailutnau salam kahin peuve. Athusim a jong hilai a hin themkhat ana kijih tan, Nemkim hinkho ho hi. Nemkim ahung jinei a, insung mite ho kana kipana pen khat ho kaga seinom u. Nemkim hi insunga kimangcha pen tah, ka u te ni hin jan pen, ka u te ni hin velha pen, chate ho lah a jong ahen pen ti ahi, ijakai a hailang hi henlang hilai mun lhun chan gei uva hi, ama hin insung hi ahin vetkol diu pen ahi. Phat chomkhat jouvin ahung jinei in, ahung jinei a ka kipana pen tah u hi ahile, ajipa, apa hi pastor ahi ti kana ja uvin. Hichun insung mi aja sese chu kana kipah u ahi na. Ajeh chu pastor cha khat toh kicheng ahiuvin, ngai jong hin ngailun tin, inchen ho jong hin kisem uvin tin, hung dam thei uvin tin, ti hi insunga kana kipana pen u ahi ti chu kaga seidoh nom ahi. Tuni nikho hin ahung khom ho, Nemkim phatah tah a ama akum ho ana he le, adeh a aloi apai, insung mi le houbung mipite ho hin ina het diu ahi. Ilungnau hi chim behseh lou ding ahi. Chujongle lungkim behseh lou khat lungthim sunga hin aum in. Ajeh chu mihing hi athi jongle akum themkhat beh hung tam diu henlang. Chujongle insung jong hung kisemtoh diu henlang, chate ho jong hung len diu le ti ho hi lunggel khat na kinei ji jeng. Tuni Nemkim ahung thi hi phat ichan gei ham khat chu damlou ahi nai e. Vet thei chan a insung mite ho aji in jong ngailu tah in ahin vet uvin. Kipa um tah le insung mi ho jong nahin vet uvin. Hilanga ama nungsang lampang a jong hin vet thei thei a chu naote ho, chate ho hi ahin vet tou jing ahi, tin i kithokhom u. Hijongle i lungthim sunga hin lungna chimlouna khat akinei. Ajeh chu athi phat ho hi mihing hina a i gel a ahile lhung jou lou tabang khat aum in, hinla adamlouna jal a Pathen in ama koma dinga eilahpeh u hi mai tan tin. Hihin tuni nikho hin nom akisa behseh poi e, lungthim sunga ti pa chu kaga seidoh ahi. Tuni jingkal chun pute ho in jong, pu ipa te ho in, ana chepi jui dol u khankho khat chun, akeng khaina pute ho in jong kana neipi uvin ahi e. Chule, Kikim hi ajinei jouvin jong insunga satha ho jong phatah in kana bolpi uvin. Chule ka u teni ana dam laiyin Kikim hi injosanga phailanga, pauvin jong ahin seitan, in mun khat jong ana kikanpi in, in mun jong chu amani jong ana kithokhom hon a, in ima ho jong ahin sah hon a, tua hi in bhara ho a, ahin sah hon a, hitia hung che tou ahi. Hijeh chun ipi hijongle tuni nikho hin, insunga hin asei ding ipi jong kanei pouvin, ahinla, kakipana khat u chu Nemkim hi aji jong hin angaina in, tu chunga adamlou sunga ahin boipi, ahin jen ho jong hi, kipa um kasa uvin. Chule adeh deh in asopite ho hihen lang, aji Lelet sopi ho hihen lang, adeh a te pute ho jong ahin dalpeh uva, athi ahin lah u ahi, hihin kagel a ahile, apute ho hi kalungdam uve. Kikim hi, ahi nai e, i laitah u, aphat achang lou tah a thi dan in ana gel jongleu, insunga i ngailutna ho u, tah le alhunna, Lelet te insung in jong na ngailutna u, na khohsahna ho hi kamu uvin, hichun kakipah uvin ahi e, thina chung hijongle ti chu kahin sei hi tin, ipi hijongle Pathen in, damna napeuvin tin, chate ho jong hi apil thei uvin, aphal thei uvin. Apute ho jong hi ikimuto tenga hijongle hin, eiho pelpel uvin, koi nahi tah iti jongle, kapu nei chu la ti jeng theina, iti tabang phalna khat, pilna khat anei uvin. Hihin katute ho jong hi kipa um e. Hijongle Pathen in anu in dalha tahen lang hijongle, mabana jong, na insung ho mapui intin, na inchen na louchen hoa na mapui intin, chule, Nemkim anu le apa, kanu, ka u le ka u teni jong hin insunga chate ho, numei ho jong hi angaina uvin, Kikim jong hi kalhahdoh vang uva hi, ajinei vang uva hi, in le betlut uva hi chua hi, keiho in mama hi chengden thotho ahi na. In mun khat kagonpi vang uva hi, in jong asadoh hon tan, chua cheng teitei kit hon ahi na. Hitia hi, kingainatna khat amani, ka u teni hi um ta hihen lang hijongle, akom uva hi, lai kakom uva hi achen uva, ka u teni damlou veisetna imaho jouse a jong hi avesui dia amu hi, amani lungdamna jong ana hi kha ahi e. Hihin, tuni hin, leiset ahin, ache masa, ache nukha um diu ahi. Kum tampi pi hing jong um diu ahi. Lhomcha cha hinga, vangam jon jong um ding ahi. Ipi hijongle tuni nikhoa Kikim hin eina dalhah masa lou ahitan ahi e. Insunga, Lelet nahi in, chujongle katute ho jouse Pathen in na umpi jing uvin tin, Pathen lam ve jing uvin lang, Lelet in jong insunga naji in nadalhah ahitan, achesa phat ho sangin naji ngaitah vangam a um aitah jeh in, vangam lam nangin jong nasai ding, vangam a lam hi nangat diu a, Pathen kithopina toh kilhon a, insunga jong kelngoi pute insung, insunga, Pathen natongte insung nahiu toh kilhon a hi, mabana hi Pathen toh kithokhom a, nachate ho napui tou a, tahsa le lhagao a, insung hi nangin jong mopohna lenjo nalah a nasemtou ding hi, tuni nikhoa napute hon, kadeisah nau, chujongle Pathen koma phattheina kahin thumpeh nau hichan chu hitahen o, kakipah e. An che pai hitiuvin, tuin insung mite phat ahin, insung mite phat kahin pen ahi. Tuni tese ho pao a chu thi ni man ni tiu ahi. Chule langkhat a sei dinga chu vangset ni ti ding ahin. Hichu nute pate ho kamchang ahin. Tulai Christian mi pengthah ho ding le Christa hinna nei ding ho vanga chu tuni hi kamounu Nemkim in Pakai koma jot ni ahi jeh in, mi hun khat loi chun akipapi a lam a la sa ahi. Ajeh chu ipi ham itile Bible a imu uva chun, leiset a mihem ho hi, mitheng thi ho hi, houbung mi Christa neiya thi ho hi, vana vantil ho jong alhisopi uve ti ahi. Hia chu tulai a Christa hinna nei mi ho chu athi teng le houbung mi hon akhut abeh uva, la asah uva hita chu ana kipapi jiu ahi. Hichu khatna ahin, hijeh chun tahsa lama dinga vangset ni, ahilou ahile mitsin khojin ni, ahilou ahile keiho insunga dinga maimo ni hijongle, tuni a masapen a KBC Central Church Tuibong Pastor Pu Reverend Lamkeng, chule tuni conduct eibolpeh u Deacon Pu ahin. Chule tuni a chulai muna pute ho, Nemkim nungsangte ho jouse, pute ho jouse ahin. Chule tuni a kei langa kona insung mite ho ahin. Chule langkhat a kho le venga hung kikhom officer hihen lang, ahilou ahile nute, pate, sopite ho, tunin nabonchauvin insung mi jouse thalhengin kangailutnau salam kahin bol uvin ahi. Kei jong hi, nahetto mo vang le ti kithing e tin la hih uvin lang. Ajeh chu, Langol a pastor kapan lai kipat a chu ipi ham, malaria kana vei jeh in, veisetna khat kanei in, kakhut veilam hi hathin a ana kithing ahitai. Ahin themkhat hi ahung kihen diu diu le, ipi ti ham mi banga chu, tua kapu pau chun tehse pu til kei jong kamo te doh kagot in. Kite behseh lou lai hin. Pangam khulen in kasam kan banga kate lou lai ahi ti banga chu. Te behseh jong kihi naipoi. Hijongle kidammo jeh hin ka kum kum le hin, ipi ham kakhut ho jong hi akithing jin chu chu. Nei hetthem diuva jong themcha khat introduce kahung kibol e. Tehse hon seiyuvin hoiya pat a hoiya jo ding ham ti khat jong chu sei jiuvin. Ipi hijongle, ajou a kasei bangin tuni insunga hi tabang vangset ni mitsin ni kitoh teng le houbung mi khosung mi keng le kanga pute tu le be boncha kisuboi ji ahi. Hijeh chun Thanglen hin chulai a clarify kabol nom khat chu, nangho in chulai hon Mister Pu khan John Thanglet ti ham khat najih uvin. Ama hi, ajou a sei bang uvin, amani nupa in achama kibol thu hon ahin, ken kana sei khat chu ipi ham tin jong hi vel tamtah kasei tan ahi. Ajeh chu tua hi kapa kona hung kikhailha keiho insunga dinga hi, atahpen, a upa kahi jeh uva chu, ama hi chapa tahpen ahin. Chule ajouvin asopinu kachanu Lhingboi in, ama bantah ahi Lhingboi hi jouva thuseinu chu. Ama in apona asei hin, ama hi Thanglen hi, kapa hi Konjathang ahin, Konjathang Thanglet kisa ahi. Hijeh chun, khonunga hi, nangma hi insunga hi, tunia apaneote ho, keiho sopi mi li kahiuvin, kei bantah ahi jongle, kasanga li channa pa, Hemkholal ahin, ama vang chun eina dalha tauvin, hijongle achapa aumin, kamounu aumin, tua Lilin Thangtinlin, ajou teng jongle ama hung ding, aman jong houlim khat in asei nan tin. Ama hin, chule, chulanga tu, tupi kikhuh chung sei ahin, sei neo ahin, chule Ngangam Hemjangam keiho nahet nom diu ahin, Lelen khatvei ga ding u poi. Khatvei ga ding u te, sei neo ding u Ngangam la. Che, Thanglet nang tup. Keiho hi, che hi, kei bana pa ti dai tai. Ka naopa Hemphalal cha tahpen. Lelen ahi mai. Chule, bana va tupi kikhuh pa sei neo hin bang Ngangam hi. Keiho hi. Apa tai tuk tau. Hiche chu kahiuvin, ucha hi. Hia chu ama hi ken kana gel ahi. Hou lamkai lah a lhasam pen kihi jongle, kei gel dan ahi, ama hi Jonathan ta kana sa ahi. Ajeh chu ipi ham itile meaning lentah um ahi Jonathan kiti hi. Tuna pastor ahin, houbung lamkai ho jousen het, Bible isim teng het diu ahin, Saul chapa ahin Jonathan hi. Hia chu Saul chun David chu tha ding ana got jing ahin, hijongle Jonathan chu akah hon a ama hi ambassador, palai a ana pang ahi. Chamna sem ahi. Hia chu ken kajo lou jouse hi aman ana jo a, ama hi chamna sem a hung pang ding ahi, tia hiche chu Jonathan kisa ahi. Vaikhonunga hi amani hin, kahung jih le kamounu hin, U Jon, U Jon atin. Nangni kikou hi kitoh behseh e, kati ji e. Ahivang kasei vang a amani hi ti kikou hon ahi jongle, akikham jou tahih in mi, tuti kikou kou hon phat a chun ken jong amani ache che le houbung langa ho jong hi hoi lang lang hi confuse na che jou kei uva ahitan. Hijeh chun ama hi John ahipoi, Jonathan ahi. A nickname a chu kati ahi na. Tunung teng le houbung mi, khosung mi ho jousen nahe uvin lang, John kiti chu nanung kou talou diu ahi. Pakai Jesu naopa ahi bouve o, sopi ahi. Hichun, Jonathan ahi. Bible a imu jouva kasei bangin, lengpa chapa ahi bouve ama hi. Tuni hi lengpa chapa ham ahilou le ipi ti ham chu chu aman jong jou le hin sei nan tin. Ipi hijongle chu chu thil chu ahi tan. Bible a hi ivet teng ahile, ahenge ti e. Chu kasei masangin, Bible thu chu kasei masangin, kapu teu chun asei chu dih ahi. Ajeh chu min, amou chu pastor khat te insunga hung lut nahi tia le, eijong iti kipa dem? Kipah ding hi chu. Kithang-at ding. Ahivangin, keiho chu mi lhasam kahiuve ti chu nahon ken sei hih jongle nahet jing diu ahi. Mi lhasam te kahiuvin, hatlou te kahiuvin, officer jong kaumpouvin, ahilouleh ipi ham, mi toh kimaitoh a thusei thei ding jong kaumpouve. Lhasam te, hatlou te kahiuve. Hijongle Pathen in blessing eipeuvin tuni hin, tute chate ho jouse jong tuni hin doh thei in aum tan, son thei in aum tan, Pathen lungsetna jal in Thanglet hi ama hi Pathen a konin gamla jongle adang sese ho hi tuni chan gei hin kitim hat pumin asopite ho jouse hi Pathen in phatthei boh in, akham kham in mi nung ajui uvin, hinkho amang thei uvin Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tua apate ho introduce, asopi ho kahin bol chu kamo bol ahipon, tunung teng le Thanglet hi alhahsam a hijongle koi koma nasei thei u ham ti chu, ajeh a asopi ho koma chu, kasopi ho koma chu nasei thei u ahi. Ahiti tai, akhati tai, ahat tai, ahat poi ti ho chu. Hichu, neokhat tuni a hi kasopi ho chu introduce kamo bol ahipon, kithangatna jong ahipon. Hijeh chun kachapa hi alhahsam kha hijongle, hoilai ham khat na namu uva nahiu jongle, apate ho, aute ho, asopi, anaote ho kom uva chu nana sei thei ding uva chu, keiho chu aphalang hilouva, kamitmo na lang uva panla dinga chu apate ho chu mipin nahetpi uvin tia kahin sei bou ahi. Hijeh chun chuchu, khat hin tin, kong jong hung nailou ahi jeh in themcha khat thu hi kei kaha sei sot behseh lou ahin, hijongle tuni hin themcha khat hin sei beng katin. Proverb Bible ipi sei em itile, miching in thilse hung lhung ding ahen, ama henin, thilse a konin akidal u ati. Minu mipa kiti very important ahi. Hijeh chun pastor hon kaha seipen tah u ipi ham itile, houbung mi, khosung mi, cha le naote ho aphatna ding hahsa a kisei. Aji, acha, atu, khonung ding helou mi ho chu mi vangse ahi, ti ahi. Ajeh chu Jeremiah themgao bung 22, chang 10 in ipi asei em itile, athi ho dingin kap hih uvin. Ajeh chu athinu, athipa chu hung kinungle talou ding ahi jeh in kap hih uvin. Amavang amangthai ding, agammang ding, damun jon ding ho, amaho, jeh chun amaho chu kappi uvin, taopi uvin, atina ahi. Hichun tunin jong kachapa hi ama hi Pathen a gamla louva, Pathen a hat hihen lang hile, houbung sunga jong hi kei jong kathanom ding, pastor ho ahilou ahile deacon ho mukal kangah lou ding ahi. Hatah a ana kibol ahi. Rehab a jong ana kikoi ahi. Chuche chu kiladoh kit a, keiho langa khomsah dinga a family vai kana puitoh ahi. Ahin ken kana sei chu Nemkim koma hi, naneipu hi kei koma umlou a, hilanga nachenpi lou ahile boi ding ahi kana ti ahi. Nasuhboi ding ahi kana ti ahi. Nemkim kamosona ahipoi. Ahin a Nemkim chu ahile lai hung khanletna hi, hilai a hi sa them nga them a chu akivah ahi jeh chun alungdong ahi. Hatah a kasei vangin ama hin, He pa, hahsa ding ahi ti phat na chu hilanga hi hung kisol ahi. Ipi a kasei ham? Hichun kachapa chu Pathen a hung gamlat kit phat chun, a inneipi jong chu avetsui jou lou ahitai, adammo ho chu. Pathen a chun hat hen lang le ahet ding ahi. Pathen a lhasam tah jeh chun, ngolna khat a ngol ahi tah jeh chun, ama chun aji acha ipi ti ham ti chu, mihing khat hichan gei chu mi kisumil thei ahi, sopite ho. Hinge tuni hin, hiche lai mun a hin ngaitah in sei inge katin, amaha umlou beh a jong sopite ho, thusei kathem e kati ahipon, kasei thei ahi. Ahivangin, boncha nahet u ahi. Tuna kei kathi ni le kalungmanna ding te jong um ahi, tuibom ahi. Ahivanga kapute chu tunia kamu lou ahi. Ipi jeh ham? Chujong hi agil agil ahi sopite ho. Tunia kachapa Thanglen het ding khat chu, hiche ho jong hi kihilna, kiphona, kisemthahna, phatecha nanei diu. Hijeh chun, chulanga, ajou a kasei ban seng katin, chuphat na chu, insung kihouna chu akidoi lou kei phat na, hilanga hi ani hon a kahin polhah kit un. Gari a kanupa hon a kahung un. Vai maisam kisem a kitao a. Tuibong a jong hi Central Church a ho thu kasei a. Rehab a kona hung kiladoh a, ahung kisem phat thu chu kasei. Koin kikhat in mi khat in hoilai ham pastor pu nang chapa nakoina chu kei jong kakoi nom e ati. Phatecha kaseipeh jong chu. Hijeh chun sopite ho, tunia hi kagel dan a chu kapu pau chun, ama in thusei them ahin ngaitah asei. Ngaitah asei. Ahama umlou beh asei. Pute ho, Nemkim nungsang te ho hin thu hi hat thim tah in sei le ti kadei. Hoilam khat a mou kagopna chun, anu, insung mite phat nan peh u le, anu ahung dingdoh in, Pasal te chun gih ahi tai. Ka chanu nan nuisat uva le, na ve uvin kihi ati. Ding toh sei jeng chu. Ahile, amanu jong chu mi, Pute Haokip te chanu ahi na. Ahile, Pute Haokip maimai Tensing te hi kit ahi Nemkim. Pute. Ahile, eva ka chapa hi ka la le, ipi ti ham. Khat beh na bilkul ni he le ka tia. Ka na ka do do jeng chu. Ahivanga thipcha. Hoilang gei hitam kati, pute ho hi. Hichun, mihing hi ipi ham tile, leiset a hi. Midang kiging hi jong, ipute kiging. Na. Ijinu jong chu, ingai tah ahin, iji ahitan. Anu, apa, asopi. Sanggam ho chun. Adang dang in kinga hi jong, amaho thusei chu kinga hi chu. Ajeh chu ipi ham tile ipute igin lou a le ichate dam thei lou chu. Kapa ana sei pen tah chu, "He pa, hoiya nacha lha khat lha ni mang nahim?" kati chu. "Napute lou kaga vah nahi." Ita he pa, neo lai thim kiheto lou na. Pute lou naga vat ji ham, eiho lou vat lou a kati. Nangho dam theina dinga kavat nahi ti chu. Pute agil agil ahi na. Agim agim nahi pute chu. Amahon thu khat asei chu kikeh thei lou ahi. Hitabang ahin. Hijeh hin pute lang hi napha behseh uvin ahile. Keiho hin hatna kanei u ham, lhahsamna kanei u. Nangho kangoh nau ahipoi na. Hijeh hin aphamo lheh jengin, sopite ho. Avel, avel a kisei, chuchu aning kah jouse kasei lou ding ahitai sopite ho. Khatna, ajeh chu introduction in tua hi khatna hi. Anina kasei nom chu. Tam jong tam sei behseh tapong katin, keiho insung ahin. Kanu 1984 ahung thi in. Lamlai Chingpei a kan vui uvin. Chua kipan in kanaote ho jouse kahung chengkhom uvin. Kapa jong chun, nangho jana kihi thei lou ding ahin. Ji khat kinei lou le khoh ding ahi Thangboi atin. Khoh poi, khoh poi katiuvin. Aji chu kahol uvin. Chuti chun kanaote ho jouse kan neipi toh kan sen uvin. Tichun hinkho kan mang uvin ahi. Abanin kapa in. Tua ka umnau Central Church Salem Valley Sapermeina KBC chulai kapoh lai 2000. Lai chun kapan eina dalha kit tauvin. Chule 1987 ahin Lilian pa in eina dalha uvin, kanaopa in. Tunia hi kamounun eidalha kit u ahin. Adan tah chu ahile Nemkim hi, ama hi. Ama hing ding, keini nupa ivui lhon ding ahi. Ahinlah vangset umtah in ama hi, hiche cancer patient a hung na kha ahin, chule iboi tah jeh u hin. Meitei te toh iboi tah phat u hin, phai a kiche thei tapon, ama hi kijen nang hahsa tan. Hiti chun aban aban hung boi tou, hung boi tou a. Hitia hi hung um e. Henge aphai. Ajeh a kasei ban nung lah tadi lang. Thanglien jong hi akioimo vangin. Ama jong hi tila hi tilou ahi. Pathen thu ha hol a hol ahi. Pathen la sa ahi mai. La jong asem ahi mai. Ahivanga chu once khatvei, ipi ham hoilam khat na chu, Satan in aval lhum pa hi. Ama Pathen a kona kital doh ding ahin, ahivangin ama nom tapon, hijeh chun tuna hitia atuhchah dan thu ahi. Hichun ipi hijongle phat um nalai hi ti jong kasei nom in. Leiset mihem jouse hi koima chamkim kim lou ahi. Ahivanga iphatmona le ihatlouna chu kidalha a, hatna kihatsah ahi. Tunia hi pensioner kahi, 2014 a pension kahi tan KBC a. Ahile, ahivangin, ahelou pen tah kahi vang chun, Bible hi ha simin kasimin tila chu existing pastor kihi lan akiong mo behseh jengin. Bible hi kasimin. Vel tampi vang kaleh lha jou pon, vel thum tabang kaleh lha kit in. Hia chu taona kamang jin. Ha bol a kibol e. Bai talou hi kamit jong hat tapon. Hitia hi hinkho kimang ahi bou. Eima le eima kiha bol. Tunia jong hiche lai ho jouse hi koima achingsa, themsa aumpon. Ama kiha bol a kona tuna hi mi pha uva inchen khosa eibol uva. Tuna min kihilna anei insung ihi khah uve. Aphate insung ho chu tuna kihilna kinei ihi sopite ho. Hiche hi nang phatna chu ken copy kakilah ahi. Nang hatna chu ken copy kakilah ahi. Lekha nathemna chu ken jong kadal a. Ha dal a kalal a. Khuche nu ban, khuche pa ban. Hichan gei apha le kei jong phang kati. Lhagao lama nahatna na, lhagao lama. Amanu amapa ban, khuchan gei a lhagao a hatna iti kei kahi tum dam ta. Ha dal a kadal le. Nang jeh a kona kei jong kisem pha kahi. Hichu leiset a tunia hiche mi jousen khat le khat hi kitilkhou a khat le khat a kona kisem pha ipouvin ahi, ti hi jong chu kasei nom in, ani channa, athumna kasei nom chu. Tuchung hi gari hi keiho langa hin hon naheuvin, aphat sima idei banga hung kihung theilou ahi. Keini jong kalhasam hon tan, kholai jong kaleng hon pon, kaneipi dehdeh ama khu damlou ahin, kholjin jong hah ahitan ahi. Keini jong hi akihen lou vangin, akiteh lou vang, akilhasam lheh tan ahi. Hijongle, imu khat chu dammo a thi dinga um a iti kiche da dam ta chu. Janhi lama chu kan dal hon le. Pathen henga kataovin. Pakai lungset tah in kamounu hi nangin ahinna joppi inlang. Hezekiah lengpan ajoppi bangin ahinna hu ladoh hih ven. Nei kimuto sah teitei. Lai katao ahi. Chu khat beh keu ahipoi. Kanu vel a sot a pat a kap ma tao ahitan ahi. Hichun Pathen lungset in hilanga Lilin ahin, Lalam ahin, amanin hatah in akhohsan chu bana apa teni, Thanglet dinga apa teni, Senior langa ngam ahin, chule Angam in neipi Ningrui ding ahin. Chule Thithem ahi, Lalam unu ahin. Amahon akhohsah uvin. Bang le District Hospital lhut u. Bang le private a lhut u ta chu. Suhbol to bol lhah jing u ta, suhpoh to poh lhah jing u ahi. Chule katunu jong, Lhingneilam jong, Lalam in pan alasah in, ama jong nasatah in pan ala in. Chule pute langa kona, hita chu nana kidin teuva ama hi, ijakai nana jan hauva, gentheina le hesohna tamtah nana thoh u ahi. Insunga katute ho, chule Thanglet dinga nite ho, hiche langa um ho jouse, tute ho hi nanite ho ahi. Chule anaonu, Thanglet dinga anaonu Lhingboi ahi. Aneipu Mamang ahi. Koi koi nauvin kamin phah lou tamtah na um uve, hape akipe. Hape nana kipe uvin ahi. Hichun adeh deh in, Lilin te nupa hin, keiho ucha hin, kasakhao kaso u ahipoi. Lilin te nupa naboncha kei sakhao aso hon a. Tachu, ima jouse, amani kingansea ahitan ahi. Amanin asuh tunga abon a abol hon a. Hitia hi, tuni chan gei hung kichal lha ahi, ti chun. Amani chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Chule, achunga gim ho jouse, pan ala jouse, anite ho ahi. Koi koi thu le be hen lang, koi koi hijongle, houbung mi hijongle, khosung mi hijongle, vengsung mi hijongle, namin u kahe kim poi, naboncha chunga kipa thu kahin sei in, chule, tunia hitabanga vui theilou tamtah um ahi sopite ho. Ahivangin tunia kamounu hi, houbung in kitup tah a neivui thei diu hi kangaito na le, mi vangpha chungnung ahi Nemkim. Kahung lhun kasen e Nemkim, ibola nang hiti nahi tam? Kahung lhung kit teng le, Kon bu hon dam kati. Nemkim hi, seimasa ho pute lang hon jong sei mi pha ahi. Ading jong kiseidoh jou lou. Hiche kadu jong ti jou lou. Hitabang mi khat chu ahi. Mi pha ahi. Sopite ho. Ama ana sei chu ipi ham. Adam laiya phone in bol a ana sei. Katute hon in kou kou jing. Ama ana sei in, ajipa kom sei. Henu le hepa jong aphamo poi, amani jong ilungset u ahi, ikhoto u ahi. Nasopi ho jouse jong abonchan aphai. Ipi tah nang hiti nahim ti ahi. Hichu kageldoh kumkum le hichu atehpi ahin bol ahi. Last word ahitan ahi. Achaina thuchang ahitan ahi chu. Na kasah ahi sopite ho. Hichu last a atehpi ahin bol a thuchang achaina. Keini nupa wish in bol a tabang ahitan. Achaina kamchang ahitan ahi. Ajeh chu kahung lhun a kihou thei talou. Kangaito na hile. Tehson nasei uvin. Thi ni hi maimo ni jong ahin, jum ni jong ahin. Chulai chu ipi ham itile. Gollui khang ana hi. Kosa hangtang jong min abol jou lou ahi. Chule, ipi ham akin adong jong bol jou lou mi tamtah ana ahi. Ahinla tuni Christian ho vang kin hi ithi uva le houbung in abol ahitai. Koima kimo le mang talou ahi. Sopite ho, eiho vang ikipa diu ahi. Tunin kasei bangin, kachate ho, kanaote ho, kamoute hon pan nala uvin, kasopi ho, mite ho, koi boncha kidinte jing u ahi. Tua jong hi ima jouse, keini nupa amin a um kahi hon tapon. Boncha keiya. Sungse hin, Ngangam hin, Lilin hin, amaho Lalung bona, amaho kipeina ngansena ahitai. Chaina geiya amaho hei hei a kiche ding ahitan. Chuchu bepa insunga tute ho toh kithokhom diu ahi. Hichun sopite ho tunin adang sei ding jong tampi kathei poi. Kakipah e. Nemkim, nache tai. Damsel in kanao. Nang nachena hi van khopi ahi. Gospel John sunga asei, Pakai Jesu Christa, nangho lungkham un, Pathen tahsan un. Keima nangho ding mun sema kache ding ahi. Chule, chulai muna chu kahung pui kit ding ahi ve. Nemkim, chulai chu nache tai. Iba kilo dam. Damsel tan. Keiho jong nikhat teng le kahung kit diu ahi. Chulai muna chu ikimuto diu ahi. Lhase hih in. Kanao. Lhase hih in. Nei nanga doh em kakipah e. Kihou mo jongle. Chule, hiche chung chuna Pathen koma kakipana khat ahin, ani channa. Chapa Lilin, kachapa Lilin, Thangtinlin, Lilin le Lalam amani koma kahin sei ahin. Hoitah in, ipi hijongle, hospital a puithei hon napui hon le lang, ana jen hon kati ahi. Amanin jong, apa, ati kahi khat na chun, amani ana khohsah hon, ana bol hon in. Kahin lam a tuni a hiche lai mun a hi, kamounu phatna chang khat hijongle kaseidoh thei jeh in Pathen kathangvah na ahi. Hijeh chun, insung mite vang, ha bol in kibol u hite. Tunia hi kakigel a hi, ipi ti kache ding ham kati. Kalhun teng le, ruman khat kakam a kamu ma ham polou beh a kam dam ti ho jong kagel ahi. Ajeh chu sopite ho, insunga icha tu lhahsam teng le mihem dinga sei lhom ahi. Sei ding lhom ahi sopite ho. Amavang insunga chu lhagao mi tamtah um teng le iti kipa ding na. Khut kibeng ding kilam ding ahi sopite ho. Hichun tunia houbung in hitabang kin eilahpeh u hi, khonung teng jongle eihon pat lentah inei uve ti hi tunia insunga chapan nasuhmil lou ding ahi. Tunia nang ngopna jinu, tunia eidalhahna chung uva kamounu Nemkim dinga, tunia abol ding atoh ding jouse hin dalhah a, ngailu a ho jouse hi tunia hi tha ibet u ahi. Vangam geiya hichu imolso lou uva le tha ibet u ahi. Bat lentah inei u ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Hichun sopite ho, ithi diu ahi bonchauva. Keiho Central Church list kabol in, mi 13 lang kathi tauvin tukum. KBC Central Church Salem Village Upper Main a hi. Hijongle, ivet na hile, khangthah lang natural death kiti ho na, angaiya dammo a thi mi lhom in ahi. Tuna hi kamounu hi dammo a thi ahitai ama hi. Hichun neocha khat kakam a hi window neocha khat kihong ahi, seitheina khat hi. Kakipana chu, ama Christa toh akijopmat, akijopmat lou, ichan geiya pengthahna nei ham ti chu ken kahe tapon, kachenbom hon lou jin. Hijongle ama hi mipha ahin, mi lungtam ahin, Meitei ho toh kina jongle Meitei pa chu ichamcham a mi ahi. Hichun aman jong atehpi toh kangailut non chu Nemkim in asumil poi. Kholanga kamna phone ahin bol ahi. Hichun kakipah e, Nemkim damsel in chetan. Pute ho, Nemkim hi akibolkhelna le ichan gei ham khat na, namit tinau, ajipa in, ahilou ahile anu apa in kabol ding lom u, kahil ding lom u, kalhahsam lom jongle nei ngaidam in tin heng taona kahin nei e, kakipah e, naboncha chung uva. Amen. Ka palen ahin sei, abana chu Kou Jona chun ahin sei ding, Lhinglal lam le ken jong sei nange ti chu ahin, amasan tunia Pathen lhachapu ahin, chule tohkhompi ho ahin, VA langa kon ahin, chule houbung mipi ho, sah le lhanga, sopi le nao, angailu ka unu ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, insung mi thalheng in jong kajanau salam kahin bol in ahi. Kei hile kahung dinna hi langkhat a sei dinga chu apa neo dinmun a jong kahung din. Langkhat a sei kit dinga hi anaopa hina dol a jong kahung din ahi. Langkhat a sei dinga apate dol, ajeh chu kapa hi ama, kapalen toh ucha ahin. Kapa umlou jeh a chu kapa thakhel a kahung din ahi kati nom in. Langkhat a sei dingin, anaopa hina dol a jong kin ni koma hung ding kahi. Ka unu hi insunga moulen pen ahin, chate lah kapate ho jouse lah chalah a dinga chu mi upa ji ahi. Mi upa ji hijongle, lhinlelna ahilouleh ipi ipi ho hi anei pon ama hin. Anaote ho, mouchan khompi ho jouse jong ngailu soh kei jin, ka insung u jong hi dam hen lang hile, pukhop ponte tin kagel in. Mi lungthim se hilou ahi. Insunga hi mi lungthim, mi ahung lungthim sena mou khat chu, mou khat, mou thum le li lah a chu khat ahung lungthim sena ahile adang jong hi leng kigu jeng ahi. Mou lah jong masapen ahi jeh chun. Ahinla ama hi hitobang lungthim ho chu aumpoi. Ama hi alungthim a thilse umlou, ahivanga chu pontho tah a. Tunia hi igel ahile, ka unu a ding hin kalungkham tapouvin, insung mite hi. Aloipa, ka upa ding joh hin kalung u khamin, achate kavet uleh kavou jang u ana in. Hai jong akihai jou ji pon, chate ivet le. Ka unu damlai chun, velcha ham khat hi kana khulai leng hon in, kaji kei le kaloinu jong. Lhasam tah kihi jongle, hiti chun maicham ana kisempi jin. Ho tai na um mai le. Mi upa dinmun nahin, nasei ding, nasah ding tamtah um ahin. Hiti ho jouse hi nan bol jou lou te, kati ji. Adehset a kin kaha sei pen chu, sum le pai ho le hin thao ajoh honin, ahilouleh asa ho asat honin, ice cream ho ajoh honin. Mihem hina chu toh louva mo um sanga chu hiche chu phajo ahin na. Ahinla kei hin kadeilou pen le insung min akideilou pen tah chu ipi ham tile, Sunday nikho hin asa sat hih in kati. Lhilong puma kaga sei hi taona kaman e ken jong. Pathen a kahat lou vanga, amani koma kasei. Sunday nikho hin, alag alag a som aja namu ding hijongle, Sunday nikho hi kichol jing hon in. Sunday nikho hin asa sat hon in. Kahe, kana sei hon e. Ahinla phat sotpi hi, Sunday nikho hi, asa kisat le sum akitam mu pen e ati hon. Hijong chu hinante. Hijongle Sunday nikho hi nasat dauva, Sunday nikho hi nakichol popo, Pathen nikho hi nanit na nanit popo uva ahile, asanga som chu sanga, nikho khat na namu sanga tamjo chu Pathen nanpeh ding tia hi kana sei. Ahile, abol teitei hon in. Ahile, athum veina lang chan gei hin, tuchung hung hadam mona chan gei jong chu jong chu kaga sei nalai. Kin hichea kasei vang chu adang kasei tapon. Sunday nikho asa sat in sat hih in jong kati tapon. Hichan geiya insung min nana kiphoh a nangai hon lou ahin. Hichan geiya, hiche Sunday nikho nit lou, nit ding thu kisei hi nana jui pon. Tunia hi Pathen in nani gel hon chunga hi pap napeh hon e kana ti e. Kaji jong adammo phat in kalungdei bangin kasin jou tapon, kei jong kalungdei bang kakoi thei tapoi, ti ho jong asei jin ka u in. Hiche jong chu nanga dinga pap ahi. Tunia ka u nu nathu jong hi pap khat ahi. Tia hi kasei hi kei. Keini, kei chu nai le langkhat a sei da chu. Hiche hoa kona chu hung kilei hon a Pathen abut hon a le dam jing dinga hi kaginchat ahi. Ka u nu hi 2021 langa chun Shija Hospital a, RIMS a kipui na hile cancer ahi ti chu het ahi phat in Shija Hospital a ana um in. Keima tah jong kaga che in, kaga ve in. Ahile, chemo khai ding ahung kiti tai. Ana kihethem poi. Kihethem tama jo hen lang hile, chemo hi ana kikhai sang hin, ana kikhai da hen lang, lou dang ai dang jo hin ana kijan hen lang le damsot ti. Tuna hethem hon asei na hile, chemo kikhai ho hi apet in adam in, ahinla, ahinkho achom e ti hin asei uvin na. Ahinla, dam ding kideisah val jeh chun, chemo hi aban ban in ti chun kikhai nga ham gom khat in kikhai doh man in. Deium lou tah nat hijongle tunin anjon ka palen jong ahin sei tan, ate akhang vui ding, aban le anaote ho, keiho jouse ihin vekol ding amani hi hon in, hinla insunga deium lou tah ani gel hon in khat, natna lentah khat achang in, khat jong ama le ama suicide dingin aumdoh got tan na. Ti ho hi kagel le kapuna in, hijongle Pathen keihon kasei man uva, ahilouleh insung min asei man a, kapa te hon sei man a, nanaote keihon kasei man a, nangni nakigeldoh hon a, nangin nalungthim nakhelna ding imacha umpoi. Nang nakigeldoh lou uva ahile koimacha hung intin, pastor hung hen lang koi hung jongle nang lungthim kikhelna ding koiman ahung seidoh jou lou ding ti hi, hichan gei chu kana seipeh tauvin. Insung mite, hijongle, ichan diu, valom, imitmo nau, insung mite, eima eiman ikihol thu e tin kagel in, insung mite tunia hi, insung mite dang hi akimimo ahi jengin, langkhat a sei chun, doctor ho jong chu ban nei chan kana dong thouvin, kei hin Lamka sung jong kana puina jouseu doctor ho jong hi kana dongin, doctor ho seidan chun, ama hi napui nom le gamdang a jong pui uvin. Keiin kana sei in, Guwahati lang hoilang lang pui ding jong kana sei nai. Kasei le, napui nom le napui thei uve, ahinla, panna bei hi thotho ding ahi, ti hi isei uvin ahile. Achaina pen a, tu chunga lai a kipuilutna a jong chun, ei receive nom behseh tapouvin na. Ahinla, ana kitao tho in, hilai muna, vet lih jeng kiti chu kei hina jong hilou, insung mi ho gel a jong hithei lou, insah inlhang vet dinga jong hithei lou ahin, hilai a Koukim naote ho ahin, chule keiho kahiuvin, tute ho ahin. Kabol thei chan kabol u ahin, hinjongle Pathen thilgon ahi tin kala in, itiham khat na pute ahin, houbung mite ahin, chule insah inlhang, insung miten tunia kabol khel nau um jongle, nei ngaidam uvin tin Pakai min in ngaidam kahin thum in ahi. Chule ka upa in jong pute dinga deilou abol kha a, ahilou lou, houbung sunga ding nang achenna khojol sunga adeilou aum kha jongle ka upa thalheng in jong ngaidam kahin thum kit in ahi. Chujong chu hitan tin, achaina kasei nom chu, jing nikho pung 2 le hin, akhosana kin jong hi boldoh pai diu katha, kalung uva kakoi uvin, insung mite in, kapalen chu kanganse le ansei hei jong hitan tin. Hiche hi tunia bol pai pai ding kiti le, jingkah langa kipui toh ahile. Hijeh chun akibol man, tuni a ding chun ahithei jep tapon. Ipi hile jing nikho pung 2 le tunia hung kikhom khom, minu mipa houbung mite, khosung mite ho jouse thon louva hung kikhom soh kei a, salnit jong um ding in kagel in, nilhah lang pung 2 le program hi kipatna nilhah lang ena bol pai pai ding ti hi insung mite lunggel ahin, mipi jouse, agim achol, haosa lang ahin, VA ho, adehsana VA ho ahin, houbung lang ahin, chule sah le langa minu mipa te ho jouse jong nabonchauva hung kikhom soh kei dingin insung mi thalheng in jong kahin temin ahi. Phat sot tah, phat sot tah in ngah uvin, jingkah a akibui neu nu jeh chun kijahmatna hi themkhat ahung gamlha jep in, phat sotpi mi tamtah, nisa pum, nisa noiya genthei tah in ito uvin, hiti ho jouse u nei ngailutna jal u ahi ti kamu thei jeh uvin insung miten kakipah uvin, kulai lang ho jong an neh khomna jong kibolpi nan tin, ima jouse chu jing le hin kikop hen ti chu hin tin, abana ka upan jong asei nom le chang khat chang ni hin sei in tin, keima phat hichan chu tante. Khat chang ni kan sei keini. Hung kichen dan hi, ahe jong nom deu hin, ahelou jong nom deu hin. Ahivang tu chung thingsoh hi, sappao a, an unavoidable circumstance kiti hin. Ajeh chu ipi ham itile mihem in ipel thei lou, natural cause kiti hin. Chea chu kei lekha kathem hih tah kasei hi. Ipi jongle, amani an sei okay tan kakipah in, pastor pu hin, conductor pu hin, haosa ho nahiuvin, muntina sopi u le nao, pi le pu te ho, mitsin khojin nia nahung boipi uva, nahung kithopi u hi kavet le, o, kahinkho hi kasah jou lou ding tan. Hijeh chun kakipah in, nachung uva kipa thu kahin sei e, adang jong sei ding jong kanei poi kei, thusei them jong kahilou jeh chun, kahin neipi vang chu angai a kangai, alunga kalungset e. Pumi na ka-it e. Hia chu suhpoh toupoh kithoa, phai a pat a chemo an kikhai a khan jen. Meitei gal jeh a chu chemo hi an kikhai chai lou ahin. Mi nei jou kihi le chun, Guwahati ham ahilou le Aizawl ham khan ana po ding, khaipi ding ahin. Mi nei jou lou kihi jeh chun, hiti chun kana jen jou tapon. Kei jong kakisih tho e. Ajeh chu kanei jou lou jeh chun, ipi chu jongle, tunia mitsin khojin ni jongle, haosa ho nahiuvin, pastor pu hin houbung mi, kati le muntina sopi u nao, ingailu jouse nahung uva, tuna nahung umpi u hi, nachung uva kipa thu kahin sei e, Pathen nabu kahin chan chu tan. Tuhin ipi jongle, tu le cha ahilou le insunga anite ho hen lang, chule agangte ho hen lang, adang dang Nemkim lang hihen lang, chule Thanglet in lang hijongle, Jing teng le chulai a hi Nemkim ngailutna, hiche jou a kachapa in Lily in asei banga, ankong neokhat, hiche ngailutna ankong ahi. Hichu aman asei bangin asumil hi beh uvin nang suhkei diu ahi. Hichu ahin, chule tuhin, tuni a minister eipanpi u, chule conduct eilahpi u, chule kapu pau, amaho thum hi, tuni hitobang kin thupi tah eibolpehna chung uva, jana le ngailutna jalin, tehse hon, tehse ho vang chun pon kau lau atiu e. Ahin eiho hin ponsil neocha hijongle keiho in kanpeh nom uvin, hijeh chun chuchu Pastor pa lungset tah in dinpeh. Pastor pa ponsil khat ngailutna in ponsil neocha hijongle insung miten kansilpeh nom uve. Abanin Deacon pu tunia conduct eipeh pau jong ponsil neocha hijongle kasilpeh nom uvin ahi. Abanin kapu pau. Hilanga hung le kipa minte, jouva thusei kapu pau chu. Ikhatna tuhin, ajouva ikhatna nang haosapu, Pu Jangsei. Aman asei chu ti ahi langkhat a, ajeh chu ama khoa hi in, Nemkim hi anu le apan ana kanpeh hon a, bakhu in jong asah hon ahin, hijongle langa hi amaho hin citizenship malah in bahara hijongle. Alangkhat a sei insung le insung ajeh ahi. Aman jong angaidam ahin, kakhomi ahi tia jong achu thei nalai ahi. Hijongle, ipi hijongle, Nemkim a dinga, a last journey ahitan, pha hijongle hetjing na dingin pon khat kasilpeh nom uvin ahi. Jing teng le jouva kasei bangin, Nemkim ngailutna jal a ankong kisem teng le, ipi ham alhinglel ho jouse, akilom lom a eiho custom and culture dungjuiyin, aban banin kibol tan tin, tuni a dingin ichan in chai utin, tuni a kin hitobang thupi tah eilahpeh diu Pastor pa hin, conduct pu ahin, chule pute ahin, chule haosapu, nang haosapu ahin, nachung uva avelin kipa thu kahin phongin ahi, kakipah e. Women Department, Gambih number 8. Amasapen pen in, i-it tah le ingai tah u, ihomtho tah u Nu Nemkim lungdamsah vuilem thei dinga Pathen in mi hijatpi eipuikhom uva phat pha eipeh jeh uvin amasapen pen in Pathen kahin thangvah in ahi. Ani channa a tunin, Gambih number 8 nute ho jouse min in ama vuilem dinga hung kalson ho jouse, pastor ho hihen koi hijongle ilen ineo aboncha keijin Gambih number 8 nute jouse thalhengin kajanau le kangailutnau salam kahin peuvin ahi e. Keihon thu tampi sei ding kanei pouvin, kangailutnau, kahomthonau le kavailhahnau vetsahna a chu secretary nu toh pon khat kahin silpeh lhon ding hi intin, keiho bol thei sunsun chu hiche chu hung hi ding ahin, adalhah a insung mite ho jouse adia, aji achate ho Pathen in lungmonna umpi tauhen, keiho phat chu chan tante. Aban na chi jom tau tin, tuin TCLF te phat. Ale, phat masapen tah in tuni nikho a i sopinu u Nu Nemkim ngailutna jal le insung mite ngailutna jal a hilai mun program a hung khom ho jouse Pakai Jesu minin ka ngailutna salam kahin pe masapen uve. Ka hung lut til chun lang hi touna ka chang hih in, ipi ti le le ham tia ka kikhin khel a lang ho kana lhung doh manin thu hin sot sei tapong kating. Thusei lam hi asot tan. Tunia TCLF hi Christian Leader Fellowship Tuibong khopi in ahop sung sese a houbung um ho kiloikhomna ahin, tu jingkah chun mailama hung lhung ding khopi maicham thu le seikhom dinga phasah khat chu kaga seikhom u le Upa Pu Pahempau in, keiho houbung in tuni mithi kanei uve tile lamkai te hon vesel sel louvin kei in mo ngam seuvin, mel ga vet ding chun TCLF tile Reverend mipi lhing tahtah mai hung ding le kilom tah mai ahin, ahinla lamkai te hon eihin ngansena jal uva chu phat hi kahin lo ahin. Houbung hi 18, 19 lam hi kiloikhom ahin. Hiche sunga hin, thini monni ahin, TCLF te in, athite insung lunghempina, galna, chule athite insunga dinga lhamonna thu ti ho hi pon kila jing ahin, tuni in jong mihem a dingin vangset umtah mai thil hijongle Pathen program ahi jeh in, Nu Nemkim thina chungchang ahin TCLF in jong nasatah mai in kahin lunghempi uvin, Nu Nemkim in adalhah insung mite ho jouse chunga jong Pathen in lungmonna thah thah, inchen louchen kisahdohna avangbohna hinpe jing jo hen ti hi TCLF mina kataona hung hi intin, ahile tuhin insung mite a konin TCLF in galna sum neocha pe ding kahin gon u hi Pakai minin hung kisan uvin lang, hiche hi keiho in kalunghempi nau vetsahna le kangailut vetsahna uva kahin bol u ahin, hiche sum themcha hi insung mite ala thei khat in hung lahpeh diuvin Pakai min kahin kou e. Pakai in umpi jing tahen sopi. Ahile, hiche ahin, TCLF panlahna le TCLF malamkal kison jing lai hi, Tuibong khopi sunga houbung um ho jousen jong taona lam le chule TCLF mina nakitong ho jouse hi ngailutna neitah a Pakai mina itosot cheh diu ahi ti jong hi houbung mite ho anga kahin seinom in, tuni in aumlou nu chungchanga thu tampi sei jongle hen, akan ding aum tapon, hijongle kilolna bangin Pathen lhacha khat kahina dolin, lamkaite hin ngansena dolin, lhamonna taona chomcha hin mong kating, chuchu keima phat chaina hung hitante. Hallelujah, amen. Pakai, tuni in nalungset, nangailutna kachang uvin, Pakai, Tuibong khosunga Christian nangma tahsante ho kiloikhomna sunga hin, mihem hinkho nangin nana tepsa, nikhat tengle khat chunga alhungin, nikhat tengle khat chunga alhungin, natahsan chate hon kabol thei sun uvin, kingailut vetsahna in, nangma jalin katoh ding u lom katong jiuvin, tuni in jong hilaiya Nu Nemkim hi Pakai, insung mite, chule aloi ngei cheng le, chule atahsan kibahpi chengin, tuni nikho a hi mollem dingin, kadeisah nau jong apang pon, kaphal nau jong apang pon, hijongle tuni hin Pakai, keiho thilgon hilouvin, nangma program joh chu ahung guilhun tah jeh in Pakai, thina tohte insung hi kalunghempi uvin, kangailu uvin, Pakai, tuni in kabol thei u imacha um hita jongle, O, hiche lai insung anomin adalhah, aji ahin, acha ahin, nangma Lhagao Theng thilbol theina a chu Pakai nangma nahung kisun a, nu neilou te nu a nahung pan a, o, acha ahin, adalhah aji ahin, achesa hinkho, achesa insung sanga, Pakai mailam a hi nangma puihoina thah thah adon uva, inchen louchen a jong nalungdei lam banga kalsonna thah thah nangman nahin peh ding hi tuni phat in nacha keiman kathumpeh jon ahi. Tunin kangailut nau hi amang thei pon, hijongle mihem in kasemphat thei ding u thil aum talou jeh in, adalhah cheng, chule ahoubung mite ho cheng, chule Tuibong sunga nangma tahsan cha ho cheng hin, tuni kasopinu in eidalhah nau hi tahsa maimai a lunghem a kichai hilou a, nangma neingailut nau kicheh tah mai avel a kamudoh kit nau ahi a, lunghem te insunga dinga Pakai kalunghempi uva, kingailut kikhotona le Pakai kipanhutona ahi, malama phatah mai a kal kason theina diuvin jong, nangin ahung khom cheng chunga nangailutna vai hin khom ding jong nakoma katao jon ahi. Adeh in Pakai a inneipu ahin, o, inneipi umlou a hung khosa ding ahin Pakai, alunggel ngaitona ho jouse, kigelsetna le setna lama lhahbe chehna a mang hilou a, nangma a kona lungthim tahtah hin nei a, o, kisihna tahtah hin nei a, adalhah chate ho a dinga mon umtah mipa ahung hi a, nangma lungdei lam banga chate hinkho hi akhoukhah jou theina dingin, tuni in amamo thil ijakai jouse a nangma hung kisunga, ahinkho hi hin sempha a, nangman Christian insung galjou thupi tah mai nahin so dingin jong kakinepna le nangma angsunga kataopehna sangpen ahi. Ijakai namin loupina ding hijo hen tin, tunia lunghemna insunga dinga kathumna le kataona lungset a eisanpeh dingin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa namin thengtah pana nahenga kathum ahi. Amen. Hele keima phat ichan chung tante. Tuin, inneiten phat khat thum kit in phat khat ga pe kit uve. Hilai a thina chungchang hijongle, tunia ama lhagao um talou, alung damsah lem dinga lhadoh dia hung kalsong jouse keima insunga tupa hina in kangailut nau, kajah nau salam kahin pe uve. Kapu le kapin chang khat chang ni behseh in ti kakiphat lamin. Ajeh chu adammo lam jong kana hepon, keima tah jong Shillong a lha 6 seh le kijen, tuchung hi lha 3 jou ati kit. December tarik 10 lah a kon kit kahi, kana heman pon. Tunin ajoucha chun kanao Nemboi in phone ahin bol in, hiti ti ahin ti le kakindot in. Chulai tah chun M Songgel haosapu hina khosunga nupa kida thu kasei lai tah u hi. Ale khuche jouvin, athu kichai nailou hilanga puina kino thim e ti phat in. Khulanga VA member dang ho kangansen, kahin dan, kahin lap in, alangkhat a thina chung jongle. Adong beh, pon kahung khu man jeh in kapinu, kakipah kit in. Chule, ajou a kapupa Jonah houlimna ho, adang dang ho. Naote ho houlimna chu, kei jong houbung upa khat, Pakai lhacha hina themcha comment kapeh nom in, pute hon ahilou lang in eilahpeh tauvin. Ajeh chu Pathen Bible in kichen tah a, i Pathen u hi hinkho neipa ahina hoitah in isimdoh uvin. Hichun Pathen in ateppeh khel a, ahin adam theina lou dingin na, anikho atepsa chu koiman ipel thei lou ahi. Eihon leiset a i um lai uva, dammo veisetna chu, keima tah kijen jing kahin, ka heart lang ka diabetes, diabetes kum 24 lang kahi tai. Ka thigoi a, heart thigoi a, pipe kikoi, stent kikoi kahi. Kijen chu eiho kin hi, ijo chan a chu ikijen u ahi. Ka pupan asei chu, ipi ham phaten kijen thei lang hile, dam nalai ding ti imaho chu. Lungset tah in chu kagel tau hite. Aneipa, hinkho neipan akilah nikho ding chu eihon ihepouvin, aneipa bou in ahet ahin, hichun eimahon ithei khamkham a ijen u chun lunglhai jeng u hitiuvin, Pathen in ateppeh nikho hijeh a chu akipui ahitai. Hitin lau hitiuvin. Ka pin adam laiya thu khat asei, ka haimil theilou khat kasei nom e. Masang laiyin tehse hon mit vanei tiu. Thil hung lhung ding het masa ho mit vanei ati ji. Mit vanei pa khat in mipa khat koma tunin gamlenga nagondoh lou ding ahi. Ajeh chu thil kamu in, kahetdol in nagondoh le nathi teitei ding. Hipa chu khat pa jong gamlenga sakah a che ji pa chu che ngam talouvin in a atou ding lhum kei. Mei akioi in, phalbi lai hin tin. Tapkong a touvin ahile. Atouna chu chouki a tou hin, akile, akihei lele na. Ahung kipil in, alhu in, achalpang tah songkong chunga tat in. Kho helouvin aum in tichun, chomkhat jouvin ahinkho apei pei pei tai, ati. Hichun ka pinu hi Pathen in tuni ama koma apuina dinga ateppi nipi, teppi nikho ahi jeh in. Hitile, khutile ti ho seida u ti. Pathen a kilhamon jo u ti na. Pathen in ateppi ni chu eihon ima iti kikham jongle theilou. Delhi a pui jonglou chun hitheilou. America hi jongle hitheilou. Hichu Pathen teppi nikho ahi jeh in kilhamon, Pathen a kilhamon hamham u hite ti. Pute ho kahin request ahi, theikhel seibam le kingaidam hitin. Pathen in adalhah sung mite ho pe tauhen ti kei jong kanao Nemboi in khat a kona kahin seidoh thei hen lang, seikhel seibam le Pakai min kingaidam, ka pute hon phat in pe jiuvin kakipah e, san chu tan. KBC Center Church Tuibong thalheng in salam kahin bol in kahi. Aban kajom masangin, suhdih ding neo khat kanei in khat le ni. Late Mrs. Nemkim Baite hinkho thusim a chu nave le nu. Apenpi ho kiti nala chu nakhatna T. Khaikholin Haokip kiti aum talou, late ti ding ahin, ana kisun hei in chi ama a ana mu liam tai. Late T. Khaikholin ti ding ahin, anina chun, anoiya para nina, Pakai kum 12 April 2021 kiti chu 2001 jong ahi ding ahi. Kakipah e, san chu hitin, tuin, houbung in, tunia, kin akilahna a, arrangement akibolna a, alhinglel a, chule alungkim louna um u jongle, houbung thalheng in ngaidam kahin thum in kahi. Houbung in, ahanu Nemkim ahin, insung mite, apau Jonathan ahin, chate ho kingailu mama uvin. Ahinla ima bolpeh thei jong kanei pouvin, hijongle keihon, houbung miten kabolpeh thei sun u chu, ahi ahile, kangailut nau, kakhoto nau, vetsahna in, dangka themkhat kahin pe nom uvin, alung aman jong, chuchu hung kilah le, kipa um intin, Jonathan, lungset tah in langa hung o. Chi lhomcha jong houbung mite, kangailut nau, kathopi nau, vetsahna in. Chuin tin, houbung in, ima adang bolpeh thei jong kanei pouvin, houbung in kangailut nau, thilpeh neo khat kahin bol u chu houbung thalheng a kahin pe hin tin, seikhel, seivat um le ngaidam kahin thum ise chu tante. Tuin chilai in mun a kona lhahdohna le lhanmol a vuina chan gei, aphat achai chan gei lo dingin, kin thempu Pathen phattheiboh chang puma aphat lo dingin phat kahin pedoh tan ahi. Ngailut umtah Nu Nemkim, leiset kholjinna achaina a, angailu a, chuteng le Pathen ngailutna jal a, ama lungdamsa chunga hung kalsong, Joy sei bang uva, houbung a kimangcha mi khat ahi chun, chahsah uvin neo dunga, na kimanchah le na hin, houbung ngailutna le ijakai ho kana hen, kahin kipapi lheh jengin, amani hi lampi chom chom a, ipi ham chom chom lhahsamna nei lhon jongle, soma khat peh vang hi akitah lhon in, Sunday niseh le hin, tabang hin soma khat ape thei lhon in, Christian hinkho a dinga pachat umna lhon tah khat chu, atam alhom chu thil chom ahin, asum mu lhon a hi soma khat peh vang hi geldoh jing jing, Ahileh ne, hichu keima hetna ka phondoh nom hin tin. Ngaito ahile Christian chate hi vang hin, i bol ding dol, i bol thei louna, i toh thei louna tamtah um jin, jongle tuna hi, adeh deh a, neinu chungchanga themcha khat ka hetna ho ka ga sei hen lang. Saupi jong kan lah jou lou ding ahin, Bible chang khat in sim inge. Philippi bung 1 ahin, chang 21 a chun, ajeh chu keima dingin, hin chu Christa ahin, chule thi chu hamphatna ahi. Ahinlah tahsa hin hi keima dinga toh gasona ahivang le, lhen ding joh kahepoi. Ahin akah lah a lunggima um kahi. Kipatdoh a Christa toh umkhom chu kalung ahi. Ijeh inem itile hichu gamchenga phachom joh ahi. Abanin kasim veng kating. Thessalonica bung 4 na hin, sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkhama naum louna dingun, a imumilte ho thudol helouva naum dingu kanompoi. Jesu athin athoudoh kit ding ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumilte ho jong chu amatoh thakhatna ahin pui ding ahi ti iheuve. Hiche jeh a chu Pakai thua kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geija ana hing nalai chengse hi a imu masa ho sanga itin ama jongle masa jalou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipui ogin toh chule Pathen sumkon gin toh kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Le Christa thi ho chengse chu thoudoh ding ahiuve. Hichu eiho le ahing nalai amaho chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga kitoltouva iumkhom dingu ahi. Chule chutia chu aimati chana Pakai toh iumkhom dingu jing dingu ahi. Chujeh a chun hiti hin nangho khat le khat kilhamon touvin. Pathen in thusimnau phatthei boh peh tauhen. Billy Graham in athi masanga chun athi ding thu ana seina a, kei kathi ding ahi tin aseipon. Nikhat le kaumna mun kikhel ding ahitai. Nikhat le kei ka address ahilouleh kaumna mun kikhel ding ahi ti ana seiyin. Atahbeh in ama hiche seidoh jou phat chomkhat jouvin akholjinna ana chaiyin. Tuna jong isopinu hi akholjinna chaiya amun kikhel dinga Pathen koma um ahi. I Bible simnau chu ivet le, mitheng Paul in hin hi kei a dinga toh gason ahin, thi vang hi ahile aphai. Hijeh chun kei a dinga kicholdohna ati. Hijeh chun chuteni kah la lhen ding hile, hoijoh kalhen ding ham? Thi a Pakai toh kicholdo khom ding kanom joi ti thucheng ivet ahile. Tuna hi mi tahsan chate ho dinga chu leigimna sanga Pakai koma um ding kanom joi ati hi tuna isopinu chunga hung guilhung ahi e. Mithi ho ana masa dingu, tela hing nalai um kha jongle, amaho bana tia athil um ding dan asei ho chu simdoh tauvin. Bonchakeiya hi kinepna hingte, kinepna a kalsongte ihi jiuvin, hiche kinepna chun eiumpi jing hen ti kahin phongdoh nom in ahi. Tuna inneipa jong, tengle dalha chate jong, Pathen lhagaovin umpiu hen lang, adeh deh a kagel le, chapang ho hi ahinkho, minun insung adalha ti hi leiset chunga dinga ha ahin. Hichun inneipan jong chate ho ankhokhah na dinga Pathen in lungthim chihna pe hen lang, Pathen ngailutna jong anei a, Pathen ngailutna acha angailut ahi ti iheuvin, hichun chapang ho Pakai anga seiletsah jou dingin Pathen vangboh ahi hen ti vangbohna kathumpi nomin, chule chapang ho hinkho jong leiset chunga minu umlouna Pathen chu minu ahi a, mipa umlouna a mipa pang jing Pathen chun amaho jouse umpi jing tauhen ti Pakai mina in phondoh nom u ahi. Saupin sei tapong kating, kasei bangin, thina chungchanga Bible a isimdoh ni chu ilunga kitilkhounan gel u hitin, achaina penin, khatvei vei jong kana sei jin, Voltaire in athi ding kona vannoi leiset a, aman alunggimna lentah khat chu ipi ham tile, keima hi mihem hon jong eidalha tan, Pathen in jong eidalha tai. I am abandoned by God, by man, atin. Alungkham lheh jengin, ajeh chu nat genthei a athi ding chu kihet phat in, I am abandoned by God, by man. Pathen in jong eidalha tan, kaloi kangai hon jong eidalha tai, tia, alupna muna ana sap thucheng chu akigeldoh jingin. Ahin tuni hi, eiho, Pathen in jong eidalha pouvin, mihem hon jong eidalha pouvin, ithi ni uva hitabanga ikiopto thei u hi, insung mite lungmonna joh dingin Pa Pathen in phatthei boh tahen ti kahin phongdoh nom in ahi. Tuhin la, hiche lai muna hung kitatdoh hi, sopinu Nemkim vailhahnan sakhom u hitin, isah jou teng uleh, keiman taona kahin man le, khanmol lang ijot paipai ding u ahi. Hinkho kumkho napehna, 1983 a kona 2025 chan gei hinkho ahin manna, tuni kholjin a chai toh kilhonin, KBC Centre Church Tuibong houbung mithengte record na kona amin hi hung kiladoh a, vangam record na um dinga, Pakai lhacha keima, Reverend Lamkeng, Pastor, KBC Centre Church Tuibong in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen mina, hiche muna kona hi lhadoh ahitai tia kaphondoh ahi. Hichun ama ilhahnau vetsahna in ikhut jet lam cheh u ga tung hite. Amen. Ken taona hin mang kate. Ngailutna le hepina dim vana um ka Pa theng Pakai. Mihem kiti hi nangman leiset a nahin pensah u hi. Purpose khat neiya nangman nei pensah u hin. Ka sopinu Nemkim jong Pakai. Hiche leiset a nangman nahin pensah in. Mihem hina dol in gentheina hahsatna jat chom chom toh jongle inchen semtheina nakoi jin Pakai. He Pa, ji le cha anei jin inchen nasemdoh in. Pakai Pathen, tunin leiset gimna ho jouse dalhan, nangma kom hin jon in um, hinkho hi aum tan, akholjinna achai tan Pakai. Ka ngaito le, He Pa, hichea hin, O nangma thilgon ipi ham, leiset a phat chomkhat pahcha banga napahsah a, hinkho manna hin Pakai, nachaten sei ding jong kahepouvin, hijongle ahinkho chomcha sunga, nape aji achate insung mite ho hin, ama khonung kajui thei diu, thilpha tamtah umdoh ding ahin, hitho jouse sumil louva, ama khonung pha jui thei ding jouse kajui joh nadiuvin, tunin aman eidalhah nau chunga hin lungmonna neipeuvin tin nacha kataove. Pakai, mihem hinkho hi nikhat le tah hi kache soh kei diu ahi. Hijongle adam lai chengse hin, adei den tuna insung mite ho, nathutheng in kamu dungjuijin, keiman lungmon kapeh nahiuve, kapeh hi vannoi peh bang ahipoi, nalung u donsah un ati bang chun, hiche lungmonna chun achate, ajite, insung mite chunga phattheina le lungmonna nanchang ding tin katao nahi. He Pa, houbung miten jong kabol thei khamkham uva, Pakai houbung mi kahung lhatkhom uva, vahchoi la kasah uva, nathoa kakitilkhou u ahi. Insung miten nangma toh kinai be chehna le, naloupi kiphonna nasohna dingin jong kahung tao nalaijin ahi. Tua hi Pakai, nathutheng a kamu dungjui uva, leiset chu leiset na, leivui chu leivui a ti banga hi, alungdamsa hi, lhanmol a kanpui uva, lhanmol a leiset toh kanchohal diu ahitah jeh in, hiche kakalsonna diuva jong nangman neilhonpi uvin lang, hiche kin ho damsel a kanchai kahseuvin, navangbohna neichan diu tin, neikilhonkhompi diu ngaicha in, Jesu Christa ipu mina kahung tao ahi. Amen. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. Cemetery kiti hi Greek pao a kona akilahdoh ahile, choldona, imutna mun tin jong asei uvin. Hijeh chun hilai hi Pakai hung kitna ding ngahna le, Pakai hung kit tengle tahsa mel tobanga vanvou a kikhel a, Pakai lamto dinga, Pakai kouna aw ajahna ding mun chu ahitah jeh in, Bible chang khat simin kate. First Corinth bung 15, chang 51na chun, Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva inimut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pena chu haikhat sunga mitphet kal louva ibonchauva kikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu monmang theilouva kaithouva um ding, chule eiho akikhel dingu ahi. Ajeh chu ijeh inem itile, hiche monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thi thei hin thi theilou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei in monmang theilou chu akivon a, thi thei in thi theilou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidena hoiham? Thina midena chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla Pakai Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoiyin umtahen. Pathen in thu simdoh nau phatthei boh peh tauhen. Chuti chu ahin, tuni nisim 11, lha 11, Pakai kum, kum 2025 ni ahi, sopinu Nemkim hi, hiche Tuibong Cemetery muna hi vui ahitai tia Pakai lhacha keima, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina vuina kanei ahin, toh kilhon a chun lei chibai hung sep thei thei ngah sep ute. La khat sau tin, Jerusalem keima in nom ti sau tin, gollhang hon lei hin buh uvin tin, chuteng le achaina lang le taona iman diu ahitai. Amen. Super fire kimel chi to. I koidoh u hi insung miten, lailhan mol hi namu teng ule, puldouna le lhisona neilouva, amavang kanu, ahilouleh kachanu, kaji hin, hilai muna hi nikhat le thokitna a ama hung thoudoh ding ahi, ti tahsan ding u ahi. Chuteng le, hiche muna hi Pathen loupi kilahna soh joh jing theina dingin, bonchauva chu Pathen vangboh chang u hitin, keiman Pa henga taona khat mang kate, tao ute. Ngailutna le hepina dim vana um Hepa, tuna kasopi deitah nu Nemkim in leiset hinkho achaina chunga hin, Pakai, hiche lhan muna hin, chate naote hon, Pakai, jingkah lama kipatna lhan ana lai jouva, tuna hi kilom tah a ama vuilimna kin kanei thei jal uvin, hichea kisa le la chate naote ho jouse jal in kakipan Pakai namin theng kathangvah ahi. Thilpha abol jou jing theina diuvin, amaho jong mabana damtheina le hatna peh a, naloupi kiphonna nasoh theina dingin Pakai, navangbohna in chan ding tin katao kit in ahi. Chuteng le Hepa, tuna hi cemetery chan geija ngailutna jal a hin juija, insung mi u le nao, sah le lhanga gol le pai tohkhompi ho jouse jal in Pakai namin theng kathangvah e. Ngailutna jal a tobanga chu amun chan gei kajuilut ahi. Kangailutnau le kahomthonau ahin Pakai. Hichun tunin hichea kona insung mite dinga lungmonna asoh theina din jong kahin taopeh jon ahi. Pakai, insung mite din jong kataove. Hiche lhan mun hi amu teng ule, lhaset puldouna le kana mu louva, Pakai, nikhat le kanu, ahilouleh kaji, ahilouleh kasopinu, hichea kona hi thoudoh kit ding ahi ti atahsan uva, Pakai, Mariam le Marthan jong, O Pakai, nangma chu um le chun kasopipa thilou dinga ti nei tahsan ahile, thou kit ding ahi, nati banga, Lazar jong lhana kona thou kit banga chu Pakai, Keiho jong tobanga hi thina a kona hi nikhat le kathoh kit diu ti tahsanna a lungmonna kanei theina diuvin tin, nacha panpi ngaijin katao ding ahi. Loupina le jabolna imatih chanin nangma hijing henlang, mihem hina kalhinlel nau neingaidam un, amavang neocha khat hijongle namin jal a katohdoh ho jouse phatthei neiboh uva, kabonchauva dia kilungmonna soh theina dingin vang neiboh tan tia katao uhi. Tunlai muna kona hi inlam kanjot diu ahitan, nangman neilhonkhompi peh diu ngaicha in, napanpina thum kit in, tute lungmonna jong athah neichan diu ta, napanpina thumin thangvah toh thun, Jesu Christa min pumin kahung tao ding ahi. Amen. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamao kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kambanna dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kambanna dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun, lhung theilou ka dip dam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu kangai ngei e. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kambanna dingin. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamao kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu.